Ternyata di perumahan modern Land Tangerang ada loh hidden resto stick yang proses masaknya itu unik banget. Mereka spesialis resto stick di Tangerang yang teknik bastingnya menggunakan rosemary. Gak heran sih kenapa stick di sini itu wanginya keluar banget. BTW di sini gue pilih varian stick egg prime rib eye mereka. Dagingnya empuk, juicy, kematangannya gue pilih medium. Plus disiram saus mushroom, jujur ini enak banget. Buat kalian yang pecinta stick sih ini worth to try. Harganya juga affordable banget. Mulai dari 50 ribuan aja loh untuk beef sticknya. Selain stick di sini ada juga pasta kayak spaghetti aglio olio yang gurih pedas ditambah topping smoke beef yang melimpah. Buat snack ada ebi furai yang crispy di luar, kenyal di dalam. Biar makin lengkap gue juga pesen corn soup. Menu seasonal soup mereka yang akan berganti setiap 3 bulan sekali. Variatif banget sih. Buat minumnya gue pilih ice lemon tea dan palm sugar coffee. Warga Tangerang buruan coba ya, karena tempatnya tuh nyaman dan masih banyak juga yang belum tahu. Namanya The Rosemary Table di perumahan Modern Land Kota Tangerang. Komen atau DM tempat mana lagi yang harus Farhan datengin.